siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason cu nos tin dieshete di februari. Den ta bon pa mi recorda tur nos fiel oyentenan cu e programa aki banda di plataforma di Bos di Boneiru, Tambe riba Facebook Voz di Boneiru y YouTube Voz di Boneiru. E ta pasa tambe na Dutch Caribbean TV aki na Boneiru y na Kòrsou e ta riba e plataforma di TDS kanal bintidos. Tambe riba Flow kanal shen nuebe na Kòrsou, na kanal di Setar 55 na Aruba. i na Sint Maarten WTUTN Cable tres bia dos aya na Sint Maarten. Pues un cobertura total nos tin y ademas ta bon pa bisa tambe cu e programa aki ta ser ripiti tur atardi entre cuatro or y cinco or na Dutch Caribbean TV. Awe den nos programa nos tin como, ah pida mi tin cu anuncia tambe cu awe bo por yama tambe riba app. Na tres bia shete, 38 diesun, nos ta drechando henter e sistema aki den, pa asina ku abo tambe por yama riba app i tambe naturalmente e telefòn fiho ku ta shete diesshete ocho dos shete tres. Manera mi a anunsiá, nos invitado awe ta bai ta Eric Paulina, ku ken nos ta bai kòmbersá riba diferente aspekto. Eric ta un di e personanan, un di e siudadanonan ku na vários okashon ta yama i duna su kontribushon den nos programa, sea ku pregunta, komentario, sugerensianan. Por eso nos haña na su lugá ku nos por a invit'é i ban kòmbersá kon e ta mira desaroyo di Boneiru, kiko nan tin, kisas kosnan konkreto ku e sa ku ta tumando lugá. Asina nos ta intercambia. Nos tin un hende na liña? No, mi tin Eugène ta na liña ka. Ai ta warda. Of e ta cuminsa mesora? Eugène, bo ta ei of e ta cuminsa mesora? Contribucion den nos programa sea cu pregunta, comentario. Eugène, bo tin cu baha bo tele, bo, bo. Bo radio of loke sea. Ya? Ok, Eric, bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi Nochi, bon tardi na bo oyentenan, televidentenan. Nos tin televidente tambe. Bon. Ayera eigenlijk mi tabata tin ku, si, mi ta tin ku bin den programa se kabo, pero dor di otro compromiso, otro compromiso mi por a yega anto Mi ta di gradisí tòg si e programa ku bo ta tin ayera. Pasobra hustamente riba e lokualnan ku señor Hans Els a papia, mi tin hopi pensamentu, anto mi ta kana ku nan masha dia, anto el a bisa un par di kos. Eigenlijk mi ta haña ku ayera den e programa aki Hans Els a klaba hopi, hopi pero hopi klabu riba nan kabes. Ah si? Si. Sigur, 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 sigur. Laga nos tene ki Eugène tin pa kontribuí. Eugène, bon tardi, bon bini. Bo ta den programa huntu ku Erika kinan. Nos, bo ta skuchando nos? What's happening? Eugène, bo ta ei? E ta ei si, pasobra su señal tin nan. Eugène, bo no ta persigui pa. Si. Si. E. Bon, eigenlijk, mi di awe mi ta bini pa mi hasi un par di remarke tambe. Anto. Di mes trece algo dilanti pasobra m'a comprende cu bo bin haña santo bo mi di sigur lo bo ta puntra mi kico ta pasando enton nos ta combersa riba dje tambe. Pero un di e cosnan cu pa mi ta preocupante na e momentonan aki ta e asunto di vacuna. Prome cu vacuna nos Eugène ho? Eugène bo ta den liña? Si, mi ta na liña, boso ta tende mi? Si, awor si. Abo tambe tende nos? Alo? Bo tambe ta tende nos? No, no ta tende nos. Bo busca un otro manera. Ok, e prome preocupacion bo tin ta vacuna. Sí, pasobra cu mi ta mi tabata sinti pa basta dia caba cu nos no tin suficiente informacion en cuanto e vacunamento. Entonces esey mi ta haña ta lastima. Toevallig m'a tende awe meinta na un otro radio emisora cu a haci pregunta na ciudadanonan den bario of cierto barionan. Anto remarcable cu nan a bishita den caso cu e bario cu mi conoce cu mi ta biba den cual ta Rincon. Anto tin hopi hende grandi, hustamente hendenan ku eigenlijk ta. Vulnerabel? Sí, nan no tin nunga informashon dje kos. Ki ki e kontesta en general ta da? Hopi di nan ta bisa ku si tin ku vakuná ta vakuná, no ta promé bia, ta hendenan di edat, no ta promé bia ku nan yega vakuná den nan bida, pero den e kaso aki nan tin problema ku e di dos bia ku bo tin ku hasi vakuna, anto ku no tin informashon. Nan ta bisa mes ku otro lugarnan manera Kòrsou, kese, nan tin muchu mas informashon over dje vakuna ku aki nan mes kaminda nan ta biba. Ami tambe tin mi preokupashon pa kuné, pasobra mi ta bisa ku mi a mira yera ku a risibí e vakuna, pero e informashon dje vakuna anto ta algu kostoso, pues pa ami e mihó kos ku nan por hasi ta puntra promé kuantu ta hendenan ku ta deseá pa pas'é. Pasobra makiná bo si e wòrdu rechasá anto base tur e gastu òf tur e ehersisio e pia e kinan anto no hende ta pas'é. E ta un kos ku eigentlik mester pone atenshon na dje mi ta haña. Oké. Bo mes lo pas'é? Ami, mi tin basta di e ta kana ku e kontesta aki pa e pregunta ku bo ta hasi mi aki. Ta masha simpel, dos pregunta mi tin. Si mi pasa e vakuna, mi ta kore risiko di haña covid tòg? Ta unu. Lo probablemente kontesta ta, no, mi por hañ'é. Anto ta un motibu pa mi no pas'é. E di dos pregunta ta, si. Pfizer mes ku ta ku ta kompania ku ta ku ta ta produsí produsí e vakuna ta bisa ku e no ta duna garantia riba dje. Mi no por bai claim nun dòkter, mi no por bai claim nun kaminda si mañan Dios ke tin konsekuensia fatal pa mi salú. Kiko ta e motibu pa mi tuma e ora ei? Mi mi tin e garantia ei. Oke, ke bai si. Anto no, mi mi ta kere. Anto mi ta bisa pa e edat ku mi tin ki mi no ta sinti nada, grasia a Dios mi ta sinti mi hopi bon salú, anto. Si resultá mes ku tin koe, mi ta bisa trobe tambe ku hopi di nos hendenan ku nan na Boneiru, si bo wak e per capital, nan a rekuperá, esnan ku ta tin covid, nan a rekuperá di covid por esei sin sin haña vakuna, sin sin hasi nada. Tin di nan, ora nos wak kantidat di hende ku ta biba akinan, kuantu hende por ehèmpel bai na e mashin di oksígeno? No no ta mashá. Ke men dus. Mi ke informashon dje eseinan paskiko nto motivá esei ta ku ta un motibu por ehèmpel pa pasa vakuna i no gewoon zomar asina bin pasa hende nto pasobra bo ta tende den medianan sosial eigenlijk e kompania mes manera bo bisa bo ku no duna garantia riba dje anto ken otro por duna bo un garantia riba dje dus e ta e ta un topiko hopi vervelo pa bo bisa e ta e ta liber si ke mende bo ta bo ta liber pa bo skohe ku bo ta pasa esei of no ke mende no ta obligatorio pero. Nos hende grandi ku ta vulnerabel for nan tende ku hey bo ta bo ta bo ta sek bo ta risiko groep nan ta bai pasele anto tin tambe si kasonan di hendenan ku a pasele i a fayesé dus komo komo ta hasi E ta krea hopi konfushon. Si bo tin ku duna bo tin ku duna informashon bo por laga hende bai asina anto Of no hende, ami ta recomenda no hende bay of esun e ta liber si pa e escoge pero ami no ta bay como un proefkonijn pa bay paciente caba bay bay warda resultado ki ta pasa mi. Ami a tuma decision pa mi mes cu cada hende ta liber manera nan a bis'é corectamente ayera den e caso den corte di Hulanda. Mi ta un persona autonomo, mi tin derecho di autodeterminacion, dus ta mi ta determina pa mi mes con mi ta hiba mi bida, kico mi ta hiba mi bida, pues mi no ta bay discuti ni mi ta duna conseho ni si ni no. Mi ta lag'é pa kada hende basá riba informashonnan ku nan mes a risibí òf informashonnan ku nan a buska i ku nan pa nan mes yega na nan konklushon kiko nan ta hasi ku e parti di bakuna aki. Ta asina tantu konfushon ku mi ta haña asta e diskushon ta birando e ta bira irelevante pasobra un grupo sientífiko ta bisa ta bon. Entonces e grupo ku tin outoridat pa papia ku mi ta bruá. Entonces ke mi tin bai tende? Polítiko? Ta bai politico cu ke score. Exacto. Sa si no si a trece vacuna pa pa pas no mi ta mi ta bai den e lin. Otro cos tambe cu tabata preocupa mi nochi den e dianan aki cu ta mi a tende ayer tambe cu ta e asunto di bestuursakkoord cu pa ami mi no ta mi no ta mira nada di dje anto toevallig mi a tende ayer ayawe tambe den noticia cu Gobierno tabata traha tras di cortina. Anto e cos a molestia mi pasobra hustamente un cos asina bo no por hacié tras di cortina. Bo mester bo mester mira den comunidad. Comunidad mester mira, caramba nos ta den dies aña den e cos aki. Sí. Anto comunidad tin yen necesidad di yen cos, yen yen mester di yen cos. Camindanan kibrá, problemanan social. Anto como ta bisa bo ta traha tras di cortina? Anto ki dia si nos ta mira algo? Ja, Ta uno, pero pa ami su su pensamento segun mi. Henter e slot a korte ya ora ki nos a sinta, nos a sinta dos aña kuné pasobra a firm'é for na aña 2018. Mi no ta kere ku nan a kumpli kuné ni pa 10%. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi Eva Zaragoza. Da bai. Bon tardi nan bo invitado tambe Docu Pueblo Bonaire. Tardi. Meneer Paulina. Si. Mi ta respeta bo opinion over di Pfizer. Pero ami tur hende ka traha den zorg na Hulanda i e vakuna ei un ta pa loko, nan ta bin ke kos ei ta un kos di keur, anto ku bo ta bisa esnan ku ta fabrik'é no ta duna garantia ni nada, pero nan si a bisa kaba ku ta 95% e ta yuda òf ta 98%. Kestion e ta un kos ku ta na pasobra ku abo no tin garantia ku e ta bai hasi efekto òf ku e tin daño, pero un garantia si nos tin ku e covid 19 ei si e afektá e hendenan vulnerabel nan ta sigur ku nan tin un problema. Anto esnan ku ta ménos vulnerabel pasobra nos ta den e e atmósfera ku nos tin tiki suèltu ku konai, anto ta p'esei ku ami si ta pas'é, anto ami ta rekomendá tur e hendenan ku ta pensa ku straño ku bo no ta pas'é pasobra ku bo nin un siguransa, anto un siguransa si bo tin ku e covid mundialmente ta hasiendo hopi daño kaba, ke men di prevení ta mihó ku kura. Pa nos bin bek riba e otro un tópiko ku bo bisa awor, esei sí mi ta di akuerdo ku bo 100%, pasobra mi tambe tende kisas Heber bisa nan ta traha tres kortina, a bin ku programa manager ota kiko bini nan ta traha tres kortina, awel ami bisa bo ora nos ta vota, nos ta vota tres kortina pero ta pa pueblo, nan tin ku traha dilanti kortina pa pueblo mira ki nan ta hasi, enton dilanti kortina no tin nada pa nos mira. Feliz atardi. Sí. Correcto, danki. Um, mi, mi ta di acuerdo cu su opinion. Um, um, e ta liber tambe pa pensa asini. Um, el a bisa un cos bon tambe. Wak, um, mi no ta, mi no ta di acuerdo pa compara nos aki nan hopi asina cu Hulanda, anke nos tin e, e leynan Hulanda, tur cos ta Hulanda. Um, nos ta biba aki nan, manera el a bisa, Den un atmósfera di bientu hopi hopi ku hopi salpeter. Nos tin solo kontinuamente. Na Hulanda en kambio e nan ta hopi den kas. Nos aki nan nos por nos por hasi un enkuentro ku nos ta kombersá ku un bisiña òf un konosí ku a bin serka nos di bishita den balkon. Nos ta habrí. Aya nan no tin e posibilidat ei foral ora di ta ta ku weer ta friu. Mendi e situashonnan ta otro. Anto. Mi no sa. Mi no a a mi no ta sinti nada ainda, danki Dios, anto mi ta bisa mi mi por mi por bisa tambe ku mi ke warda wak kiko ta e pasa tras di e kos aki, bo a mira ki kos su desaroyo ta pasobra inkluso e sientifikonan hopi no sa kiko desaroyo ta ora ku un hende tuma e kos aki. Tur hende por reakshoná di un otro manera. Ke mi dus mi mi ta bisa ku si awor ki un kos pasa ta mi suerte anto laga naturalesa atendé ku mi pero. Por lo pronto mi ke mira kiko ta e pasa ku nan. Bo Santos dos su punto ta ta bisa well taken. Exacto. E ta pone ta opinion di hende ku tambe ku ta un di e un di e prinsipionan fundamental di e ser humano di tin su propio opinion, su propio pensamentu i ku ta liber pa ekspres'é tambe. Ke men Eber su punto ta asi, Dibo su punto ta asi. Pa loke ta trata bestuursakkoord, bèrdat nos ta tuma nota bèrdat ku ta papiando tras di kortina. Ami problema ku bestuursakkoord ta ta lo siguiente. Bestuursakkoord a bini na e momento ku Hulanda a siña ku e no por kue Boneiru manera ku el a hasié ku Statia. Anto el a krea un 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 nan yam'é un kòrtina kaminda ku el a bisa tene Boneiru bosan no sa unda bosan ta bai, bosan no tin direkshon, nami djes un punto di prioridat ku Sí. Dami djes un punto di prioridat ku bo ke pa realisá na Boneiru. Anto mi ta perkurá pa traha un programa den kual mi ta ilustrá ken tin ku ehekutá e programa. Esta den e sentido un parti ta Boneiru mes, e otro parti ta Reino. E hendenan ku mester hasié i mi ta pone fondo disponibel. En prinsipio el a traha un programa di gobernashon 2018 pa 2022. Interesante ta ku banda di esei e koalishon aktual a bini ku un programa di gobernashon di 88 página ku ku te ainda no ta ni aprobá den Eilandsraad. Banda di dje nan a bini ku un masterplan di 2020 pa 2030 ke men un ambishon ku den kuater aña bon por realisá. No, pero na banda di dje tambe nochi tin hopi kos ku ta bin for Hulanda tambe ku ta bien seka. Manera un ku mi a tende tambe siman ke mi mi tin hopi mi tin tiki problema kuné ta e hipoteekgarantie. Mi ta bin kuné. Oyente bo ta liña. Eric, Paulina. Dal bai. Mi ta di akuerdo ku bo ku e fabrika no por duna un garantia. Ante kos ei tambe ta preokupa mi. Pasobra ki bo ke men ku bo no ta duna un garantia? Es disir, Ku kualker kos pasa ku mi akinan, e di si ba laba bo man limpi paso e ta bisa ku la duna un garantia ku e remedi ei ya. Nos no sa kiko por pasa, so si ku hende muri, ami ke tende si si ku bo muri ora bo pasa e angu ei, anto ken ta karga e responsabel, ken ta paga e daño perhuisio nan? Bo mes, bo mes. Bo mes, niun hende, no ta paga responsabel. Ok, awor si ku mi mes ta bai pa pas'é, awor si ku e hende ku a trah'é, un por duna mi un garantia. Anto nos ta hopi leu for di No, ta. el a bisa bo tambe, bo ta liber pa tum'é si of no. Ke men si bo tum'é. No, no, mam, banochi. No por ta ku mi ta duna bo suku. Anto e suku bo sa bon ta un kos dushi pa bo pone den un te, den un bonchi, den diferente kos. Awor kiko ta pasa? Ora ku mi bai us'el anto a resulta ku mi ta malu. Ku mi a bira malu, anto tende. Anto mi mes tin ku be karga responsabilidat? No, no por. Anto un kos tambe no, esun di bestuur akkoord no, kòrda bon, for di dos aña nos a firm'é. Un ta bèrdat? Firm'é, pakiko nos a firm'é? Mi ta kòrda ku Clark a lanta bai laga nan. Nan a firm'é tòg? Awor, ami ke puntra, kiko nan a firma? Mi ke sa, un ta na benestar de pueblo bonoriano? Ya. Anto mi ta haña e kos ei mester tabata publiká fe hopi dia kaba. I segun mi ta komprendé, maske ke deputadonan ta bisa ku nan man ta mará, pero nan a firma, nan a firma un kos bon pa e pueblo bonoriano. Mi ke tene un kontesta. Sí. Laga mi, laga mi splika esun di remedi atrobe. Remedi, cualkier sea ke ta, lo ta pasa den un, un proceso di aprobacion di, di instancianan mundial. Na Merca ta FDA cu CDC, na Hulanda ta Europese kiko pa geneesmiddelen. Pero cual sea ke remedi ta, si dokter prescribie esei bo, ta abo ta keda esun liber pa tuma esei of no. I naturalmente si e duna bo remedi robes anto bo bai bo investigashon sali na kla ke las duna bo remedi robes ku a kousa bo daño bo por hib'é dilanti i keh'é. Pero e promé mi ke pa nos kuminsá realisá den bida ku e promé responsabel pa salú I otro kos ta bo mes. Un ta gobierno, un ta botica, un ta nos tin e sistema ku kada bia te otro mester para pa mi, te otro, no, abo ta e prome responsabel, buska informashon, tuma informashon, tuma bo desishon i karga responsabilidat e desishon ku bo tuma. Oyente bo ta na liña. Ya, bon tardi, nochi, bon tardi Eric, aki ta papia Alfred. Tal bai. Nos ta ta kere ku nos ta papiando over kada bia over di e parti di influensia, over di e asuntu di vakuna. Ami, nos tur ta bia, hende ta gusta bai eksterior, bai ku bai ku vakashon. Tin sierto paisnan den mundu ku bo tin ku tuma vasina pa bo por bai, sino bo no por drenta e pais ei. I na 2018 mi mes ta tin ku tuma sierto vakuna. Awor si mi bai ku e pensamentu ku e vakuna ta bai hasi mi malu, òf e no ta funshoná pasobra mi a buska e informashonnan ku e vakuna ta hasi mi malu, outomátikamente lo hasi mi malu. Mi ta spera ku awor ku nos tin e oportunidat pa risibí e vakuna, i ku komo ku ta rònt mundu tur hende paisnan ta introdusí e vakuna, mi ta kere ku nos mester sigui trata si nos pa nos miedu ku nos tin i influensiá otro hendenan pa nan no bai tuma e vakuna. Masha danki. Si, mama bisa bai kuminsá mester mi ta ni diskutí pasobra kada hende tuma san kos. Si bo ke bai China anto China ta bisa ku ta bakuna ta bo ta disidí ku bo ta tuma e bai China si òf no. No, pero promé ku Bo corona, disidí pa bo. promé ku corona mes manera ta bisa si bo ta bai por ehèmpel bo ta biaha paisnan leu manera laga bisa si nos ta sali di akinan bo bai un fakansi Afrika Bo dòkter di kas ta rekomendá bo pa bo pasa un go promé bo bai. Esei ta lógiko pa bo pa bo mes safety, pa bo mes siguridat. Pasobra bo por yega einan wòrdu kontaminá ku kiko ta. Pero esaki esaki tòg e tin e tin asina tantu kos rondó di dje, anto ami tin mi preokup mi tin mi preokupashon anto mi tin mi pensamentu tambe personal ku mi ta bisa laga mi wak kiko ta pasa. Podisé si hendenan wòrdu vakuná awor aki podisé despues di fin di aña Nos ta den un otro situacion, bo ta bo por mira resultado di hendenan kico a pasa, no mi por bisa ey mi por bay tuma e decision toch di pas'e alsnog. Si. No, ok. Ke men laga nos e punto di vacuna mi ta cera e un rato pasobra nos no ta keda cla ta pro cu contra nos lo keda tene. E ultimo yamada riba cu e corona, riba cu e vacuna, oyente bo ta na liña. Nochi bon tarde, Eric bon tarde. Bon tarde. Wak, un kos mi ta puntra mi mes, si bo no tuma e vakuna awor aki, anto laga nos bisa aki un aña, un aña i mei, Bo ta bisa wèl bo ke tuma e vakuna si esei ta posibel ku e tempu aina bo por vakuná. I otro un kos ta ku ora ku bo tuma e vakuna ei kuantu tempu e kos ei ta keda aktivo den bo kurpa ku laga no bisa ku bo ta protehá pasobra tin tin vakunanan a bisa ku meni e ta dura tantu tempu ke meni ku bo ku bo ta veilig ku bo ta protehá. Anto esei ami no sa ami no atendé mi no sa ku nan a yega eksplik'é ma pero. Esaki ta hopi importante pa hende nan sa tambe ke mende kuantu tempu e kos si por keda. I ta manera Alfred a bisa awor aki ora ku bo tuma e bakuna bo ta haña manera un karnet, bo ta haña un karchi. Anto bo ta haña ku aki na poko dia nan a puntra bo ke mende bo tin e karchi ke mende si bo no tin e karchi pasobra nan a bisa e fecha ku e tipo di bakuna ku bo a tuma ke mende laga no bisa bo no por biaha òf bo no por hasi sierto kosnan. Esa awor ke nan a bisa e boluntario pero aki na poko dia por ta e bira obligatorio ku bo mester tuma e paso Bo mester hasi sierto kos. Nos te bai wak. Bon, danki. Danki. Nos te wak. Su obligatorio mi ta kere tin kaminda di bring'é atrobe tin derecho humano di hende. Mi sa ku awor aki por ehempel tin hopi grupo na Hulanda no ta laga nan yunan chikitu pasa niun di e bakunanan ku ami ku bo a pasa di nos ta chikí, difterí, asende paga, sarampi, pasobra gewoon nan no ta kere den dje. Toto e libertat e ta meskos ku religion. Bo no por obliga mi bai misa katoliko to. Nos tin nos tin derechonan, rumannan, ku nos mes no ta realisá kon profundo nan ta. Ayer un tiki a sali dilanti na Hulanda, ku si bo bo bin ku un toke de keda, ku si no ta pa sirkunstansianan di guera, keseinan, ku e koe dis pa loko bisa awe no hende por sali anochi, bo ta bo ta bo ta mishi ku profundidat di e ser humano. Un ta un ta un ta gobierno no tei pa dicta riba mi. Of nos bay biba den un pais dictador. Si nos a scoge pa e status di democracia, el a crea derechonan fundamental como ser humano. De cuenta bo ta obliga mi bay tur loke caminda bo ke. Anto mi ta bay wes mi punta wes cu bo por obliga mi haci loke bo ke. Mañana Dios kier tambe ta sali un un diputado cu ta catolico bisa tene bo no ta protestant, bo no ta evangelico, pasobra ta si bo no ta catolico mi ta saca bo for di di ziekteverzekering. No por rumannan. Cuminsa pensa. Stop di huzga, cuminsa pensa. P'esei mi no ke duna niun discusion mas riba dje pasobra mi a cuminsa sinti cu bo no ta yega niun caminda ku e discusion aki. Fermin a punta tres pregunta. Fermin a punta tres pregunta. Fermin kere mi. Shen profesor ta bisa bo nan no por contesta bo, shen otro profesor lo bisa bo si e ta cuida bo. Pasobra no tin un unidad den pensamento den e autoridad cu tin cu duna mi e conseho cu ta ciencia. Ciencia no ta uni riba e punto aki ainda. De dia nan ta uni nos ta nos ta wak atrobe no. Bestuursakkoord, nos ta bin bek. Bestuursakkoord Manera nan ta puntra tin kos ku a wòrdu realisá. Bo ta por ehèmpel e frigushen kasnan di pueblo, e aspekto sosial di kinderopvang, di akohida di mucha a wòrdu atendé. Blief? Kamindanan di skol tambe. E rondó e parti rond kaminda di skol. No, pero esei kaminda di skol ta rond. Ta kos bieu, kos bieu. Ta kos bieu, si. Esun di kasi, esun di kasi ta nobo i akohida. Riba tereno sosial algun kos. Pero ta tin otro kosnan ku no a mishi kuné ainda. Ku ta entre otro e e aparato di gobièrnu ku ta e maneho finansiero malisimo. E ta un problema, nos skucha reunion ayer nan ta pegá mes kuné. Pero biniendo bèk manera bo a bisa tin asina tantu kos ku e kos den e bestuursakkoord mes no ta dos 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 liña ta tin, infrastruktura anto ku e kalidat di bida di hende e pobre. Nan a solushoná P'esei mi ta bisa e no ta kumpli ni ku 10% di dje. No, no. I un bia mas muchu ambishon Banda di dje ku bo no por keda kla. No ta no ta prueba di sentido di realismo ku si bo ta un gobièrnu ku den kuater aña ta tuma asina tantu kos kere ku bo por realisá den kuater aña. Ta bai. Ayer toevallig ta tin un issue tambe di ku e diputado di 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 ekonomia i finansia ta ñe ku tur kos riba dje worki pero e no por e no por E no por carguele pasobra pasa la sinta december la sinta anto december tin reces ke mi a wak e ta ben e tin ku bai kore riba mango pia pa e alcans'é. E si e tin ku bai werk in. Ke men laga nos bira realistico cuminsa ami a bisa cuminsa e cosnan di tur dia tene bo lugar limpi tene bo lugar dushi. P'esei si ta kos ku bo por hasi. Bo no mester Hulanda pa bo biba den un. E parti ta meskos ku den kas no, nochi. E parti ku bo mes por hasi, bo mester por hasi esei. Anto hasi e bon. Si, pasobra den siman tambe nos ta tin e programa di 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 señora Daisy Coffie ta taki nan anto tabata puntra diferente manera kon pa hasi pa tene limpi. Ta un manera tin. Gewoon buta e organo funciona. Sí. Bo tin derecho nan davi, manda nan kaya, laga nan bai. Toevallig mi tende awe ku nan subi kaya. Sí. Ban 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 wak kiko ta ta Ma tin ta nan trabou Sí, ta nan trabou. Sí, Sí, otro trabou. Si, si e no ta funciona p'esei bo tin e problema nan. E mester Mi funciona. ke bin bek tòg pa pa nos no pèrdè e e e e e Nos tin tiki sí, tempu. tempu. Ku ayer bo a bisa kiko hala bo atenshon den Hans Els kos ku nos por proyektá. Sí. Bo ta bisa ey, einan nos tambe a Pensa asina y nos ta bini cu un. Ma ma papia hopi riba dje diferente programa yega yama tambe. M'a bisa tambe for cu coronavirus a presenta m'a bisa cu lo ta great, lo ta bon of e ta e cos di mas sabí pa gobierno haci, cuminsa stimula economia local y companianan local. Pa ora ku e kos aki pasa, no nos ta bay kai den un draai, sino nos tin bay wara tantu aña atrobe pa nos kuminsá, nos ta kai lat for di tur desaroyo. Anto e no ta sano pa un pais. No ta den programa. I tampoko e no ta riba parti ekonómiko nos ta bay kai muchu mas atras ku nos ta kaba. Anto mas sinti hopi kos ku e ta papia ta manera ku nos ta pensa. Mi ta bisa nos pasobra mi tin un par di business partner, nos ta bezig ku un proyekto. Anto ayera nos a brainstorm tambe vooral riba e programa cu su contenido, anto nos a dicidi cu hey, bo sa ki ta pasa, nos tin tres aña y algo caba, tres aña y algun luna caba bezig cu e proyecto, hopi cos ta canando bon, den bon direccion, casi cla. Anto por ta awor aki toevallig conecta na e programa ey, ta bon pa nos sali na conocimento di comunidad kico nos ta bezig ta haciendo. Ok, ke men bo sa considera e momento apropia, Si. hak in riba loke Si, haci pasobra di papia ayera. Mester bin wak e oportunidatnan i. Mi tin ku bisa ku nos ta bezig ku departamento di gobièrnu. Diputadonan ta na altura, algun di nan, solamente ora ku nos tin ku bin un presentashon. Nos tabata tin asta kontakto ku Rijkswaterstaat di Hulanda i tur kos ta mustra bon. Loke nan a hasi ta konsehá nos pa. Bai via di gobièrnu lokal, nos mes gobièrnu lokal. Entonces esei nos ta hasiendo awor aki. Ta trata di un proyekto hopi interesante. Mi ta kere ku komunidat. E tin un nòmber, no? Si. Mi ta proyektá e nòmber riba. Si. Riba, riba. E ta yama Bonaire Aqualine. Ta mira? No. Ke mi ta hasi fout aki? Sí, ke mester yama Bonaire Aqualine. Sí, ta nomber di e proyecto. Nomber di e proyecto, e compania proyecto. Ok. E compania tambe, pasobra e compania ta establece caba cu tur su permitonan. E ta ingeschreven. Ingeschreven, tur cos zuiver. Tur cos ta in place. Solamente nos ta wardando awor aki momento pa nos caba di concretisa tur cos, un parti di financiamento tambe. Anto muy probablemente pa fin di aña y cuminsamiento di otro aña nos lo ta operacional. Mi por bisa of mi por laga bo mes wak di ke sa trata. Ta trata di un proyecto di un ferry cu tin e capacidad ey. Ta un transporte, dus di ferry, ku lo mester bay nabegá entre. ABC Eiland, Aruba, Bonaire, Kòrsou, sí. Anto esei lo yuda sigur sigur ku e parti di pick up pa ku ekonómiko sigur den e e temporada ku nos ta aki òf e periodo ku nos ta aki di covid. Ta un kos ku mi ta kere ku hopi siudadano tabata tin hamber di dje tur tempu, anto nos tin tres aña i algun luna ku ne bezig, anto awor aki Nos tin pone pia duru pa start e proyecto aki. E ta un algo hopi bon tambe pa Boneiru, sigur e parti economico. Nos lo bay ta un local cu hendenan local ta bin bin opera. Nos tin e facilidad tambe pa di un Leervakinstituut. Nos ta un erkend leerbedrijf tambe, si. I men dus tin posibilidat tambe pa studiantenan por subi, pasa nan Vaarbewijs. Nan, bon, tambe, entre otro, pero den grandes liña nan ta kore stage gewoon en toaña tur loke ta di parti maritimo i tambe turismo. Oké. Kiko ta, kiko ta su, laat mi pone sigui den, den konteksto. Kiko ta su su posishon, e posishon di e proyekto aki versus e e proyekto ku minister mi ke di Aruba tambe kier a bin kuné? Nos a tende dje proyekto ei pasobra na momento ku nan a lans'el nos tabata bezig nos tambe. Anto mi no por bisa pasobra nan proyekto mi no mi no a tende òf mi no a bai e fasivil e e Presentashon? No, mi no a bai e presentashon. Anto e bo tin ku den e kaso aki ta un proyekto ku bo tin ku hasi Hopi estudio, si. Anto mi no sa kiko nan tabata e bofendenan den nan estudio ku e proyekto no a konkretisá. Unu ku ami mes ta pensa personal, mi ke papia riba nan pasobra ta nan proyekto, si, si. Ta e sistema dje barku por ta. Pasobra Nan ta tin un sistema di katamaran sigur. Ku propeller ta kore si enton bo komo ta hasi den taf kuné. Nos tin duikers, nos tin kimen e no ta e no ta. Mi no ta bisa ku ta esei, pero ta ami su pensamentu ku por ta esei tabata ta un issue. Mi no sa di kon nan a logra, pero esei ta di nan paki. Anto nos tin loke bo ta mira kinan ta un sistema hopi hopi moderno. Existente kaba? Si. E modelo ku bo a mustra ei existente? Si, nos tin dos tipo ku nos ta bezig ta negoshando pa pa akapará bin kuné. Uno ta un tiki mas grandi, anto e otro ta esaki. Pero nan ta casi mesun forma, e mesun estilo. Unda nan ta nabega? Si si, semper tabata un discusion. No, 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 no. E awa nan mei Boneiru, Corsou, y Cabé Corsou y ta. Mi ta come de barco pa bos Si, manera bia pasa tabata tin, nos tin Djogogo ta tin masha problema ora yega banda di Mei mei klein Boneiru, klein Corsou. Si, Ambrac, Ambrac. Si. No, esaki ta un barco cu ta, cu ta, cu ta ideal pa e awanan cu nos tin. E tin e facilidad di ferry, bo por transporta auto. Nos ta besi karga, karga den sentido ku nos tin kompanianan ta hasiendo karga kaba. Nos no ta bai bira laga bisa un kompetidor di nan. Al kontrali, den sigur den e situashon ku nos ta bibando aki, bo por konsidera esei aki. Na momento di krisis nochi, bo ta bai seki bo bisiña ku eigentlik por ta ta enemigo di bo tur tempu. Bo ta puntra e ku e tin un lusifè pasobra abo tin e korosin. Ke men den e sentido ke men nos no ta mira ningun kompania sigur ke ta lokal komo un kontrinkante òf un kompania ku ta. Bo por kompetí depende di ki merkado bo buska. Bo dice bo ta buska otro merkado. Nos ta bira partner, nos mester bira partner pasobra ta e koke ta huntu nos mester hasiel. Anto e ta bai di otro manera. Un di e diskushonnan ku ta tin antes tambe ta unda e barka aki. Es un otro. Lo por bay mara? Lo por bay mara. Ta den discusion na poca di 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 de Valkrein e caminda di nan ta. Ok, nos tin, mi tin varios documento caminda cu nos a yega di sinta caba cu Havenmeester? Havenmeester, señor Flanagan. Anto el a duna nos indicacion di kico ta posibel mira na e desaroyonan cu ta bien awor aki. Nos sa cu awor aki tin afgemendi, pa cu esey no ta problema. Ok. No ta problema at all. Un kos ku tin awor aki ku eigenlijk mi ke ni menshoné ke ta e ta un problema tampoko pero mester warda wak kon nan ta bai ink'é den otro nan mes esta ta Aruba pero for de rest Kòrsou Boneiru no tin ningun problema tur kos ta oké. Ku duana ku tur hende. Si duana nos tin pendiente un presentashon pa ku nan anto e ta bai bira un kos di fifty fifty por tanto nos tambe tin ku duna nos parti di kontribushon pa. E trabou wòrdu ehersé. Sí, Pasobra. dor ku ta un ferry ku ta transportá vehíkulo. Sí, p'e motibu mes. E mester roll on, roll off. Sí. E mester habri un dilanti p'e Tur e posibilidatnan ei t'ei. Tur e posibilidatnan t'ei. Pero mi ta papia mas bien p'e parti di siguridat. Nos mester bai drenta den sierto kombenionan ku duana kon e trabou ta wòrdu hasi, kiko nos ta duna pa fasilitá nan trabou i nan tambe den otro banda. Ke men di eseinan tur ta kla. Ta un proyecto hopi hopi como mi por bisa. E problema mas problema mas cardinal mi a si wina. Gobierno ta para su tras? Awor aki toevallig nos tin conversacion cu diputado anto nos ta bay bay pick point un dia pa nos presente mas oficial mas formeel anto esey ta bezig ta Ta bay ta e prome presentacion oficial formal na gobierno Si pasobra gewoon Si algun diputadonan ta na altura kaba, nos a kombersá ku nan, den e kaso aki señor James, Hennyson, promé tambe señor Shingashu, nan ta na altura. Tin sierto miembronan di raad tambe ku sa, pero pa ofisial anto mi ta kere ta bay bira un presentashon no solamente pa BC pero pa henter gobièrnu anto. Esei tambe nos ta planning pa haci. E proyecto ta su su e discusion ta financiamento di e proyecto. Local e ta wordo financia. Si, mi por bisa tambe cu nos a bo sa mi ta keda straño nochi pasobra tin hopi cos. E shèn por drenta of e tin problema no? Si, tin problema ke ta bai. Su internet no ta bon. Mi no sa cu si mi yam'ele ami por lag'e bai na telefon. Sí, bo por pega einan si bo por. Sí, nos a papia ku nos a presentá e idea tambe na Rijkswaterstaat na Hulanda. Anto nan mes tambe konsehá nos pa pas'el e via di nos gobièrnu lokal. Anto esei nos ta bezig kuné awor aki. Sí. Sí. Eugène, bo a drenta? E ta riba speakerphone. Warda, warda nos por pone bo on air. Ya. Bo ta skucha nos? Sí. Ok, hopi bon. Net Eric a kuminsá duna un presentashon, el a menshoná ku bo tambe ta un di e business partnernan. Unda e idea aki a nansi? Kon e idea a lanta? Nacho Eric a kuminsá, Bon tardi, danki pa e oportunidat aki. Mi tin ku bai bèk 2010, e tempu ei mi tabata na Hulanda, anto den e momento ei e, laat mi bisa, e pensamentu a drenta mi kabes pasobra mi sa ku un tempu ta tin Pedro Luis Brion, tabatin Chogogo, ta tin mas ku a purba tambe, pero pa ekis motibu no tabata duradero. Ya. Anto yori 2018. Ome na bai 2018 nos a sinta ku un grupo, anto nos a sinta na Boneiru, nos a brainstorm over di esaki, anto einanan e baby nos a kuminsá duna e semia pa e kuminsá krese den e matriz. Laga mi tin pone asina, ya. So despues di einanan nos nos a, bon, a hasi tur e trámitenan pa nos a registrá tambe na bib. Ja. Dus Bureau Intellectuele Eigendommen. Esei ta nifiká ku nos logo i nòmber ta registrá i nan ta protehá. Ja. Anto seguidamente nos ta zòrg pa nos ta ingeschreven, no, nos nos a a nos a richt op e e kompania ofisial. Juist. Anto entre tanto nos a haña tambe manera Eric a bisa kaba ku nos tin nos operational statement di gobièrnu di Boneiru i nos ta representá na Kamer di Fondo tambe. Ya. Algun kos ku mi ke mi ke añadí, wak e intenshon no wak nos tin algun algun opshon den sentido ku nos tin un opshon opshon di lease i nos tin un opshon pa kumpra. Ya. Anto nos a tuma un desishon kaba kiko nos ta bai hasi. Ya. Anto e rason pakiko nos ke pasobra nos sa ku Hulanda di nan parti nan tin un un fondo ku nos bisa pa proyektonan ku ta boost mobilidat entre isla. Ya. Anto no ta konosé hasi ta nos por wak kon manera Eric a bisa wor ku huntu. Nos ta traha huntu ku gobièrnu ta bira un sorto di fasilitor pa nos pa nos logra e proyekto ku nos por haña fondo for di Hulanda. Pasobra Hulanda a invitá nos kaba. Nan nan tin orea p'e, pero e mester kambia e kaminda ofisial via di gobièrnu di Boneiru. Anto einan nos ta awor aki ku manera e ta bisa ku nos ta. Pendiente pa nos traha un afspraak ku gobièrnu i miembronan di Konseho Insular di Boneiru pa nos presentá e esakinan. Ya. E barka aki boso a bai konstrué òf ta kumpr'é serka un. No, e ta un e ta un barku eksistente. Anto e ta un barku ya den mundu marítimo, e ta un barku di 2008 ku ya feitelijk no ta dje bieu ei den mundu marítimo. Ya. Anto esei ta nifiká nos tin e fasilidatnan ku nos ta bai tin, nos focus ta bastante riba mobilidat di hende. Anto e parti di kargo ta un parti chikitu. Kargo nos ta rekoné ku por ehèmpel si abo ta bai ku bo motorcycle òf hende ke bai ku su outo ku su famia, nos ta brinda e fasilidat ei. Ya. Pasobra nos no tin un espasio muchu grandi ku nos ta bai transportá container. Manera gran masa manera Don Andres ta fasilitando pa pa 40 aña. Nos nos no hace así. No. Bo comprende? No Tin espacio sí pa container pero e ta hopi limitá. No comprende. Dus um anto ya e berdad nos nos ta bai haciele um hopi vriendelijk tambe pa hendenan hende grandi cu ta um menos movibel. Um hendenan cu ta den rolstoel e ta bai ta accesibel pa hendenan den rolstoel. Por cierto, aña pasá nos a comenzá caba cu Stichting Alton Parks. Kende nan tabata masha encantá mes cu e hecho cu nos a pensa tambe riba nan, dus riba e grupo di persona ei. Ok. Ya. Ok. Anto, sí, dus nos ta, nos, wak, nos no ta wak pa pa nos bai bringa no hende, nos ta wak pa nos por, nos ta mira cu nos lo tin un balor agregá hopi positivo pa tur tres isla. Juist. Ok. Hopi bon. Ochi, mi kier a. Mi ta, mi ta, mi ta agradeci bo, pasobra un poco poco e, e, e geluid ta bira vervelend, nan ta tende bon ki bo ta haciendo, mi ta tende internet. Entonces mi ta switch, mi ta switch pa, pa mi amigo Eric, pero den futuro kisas nos hacié cu un otro tecnica di Zoom, kisas ta mas limpio ori. Bo? Pasobra awor aki, awor aki pasobra nos ta sali. Si, si, ta prome a duna e pro. Ja. Segun ku tempu ta bai nos a sigui amplia riba. Ma sigur sigur. Mi ta aprecia. Danki anto pabien ku e bunita inisiativa ei. Si Eric, nan traha un par di kos den den linia grandi. Kuantu hende lo e por karga? E ferry aki por karga mas o menos doshen i ocho persona. Anto nos tin di nos mes bemanning nos tin diesdos hende. E doshen binti. Si, e por karga tambe. Kuantu auto? E por karga kuarenta i piko auto, kasi sinkuenta auto. Anto e idea dje esaki ta ku ta bunita ta ku bo ta bai forma un laso entre islanan atrobe. Si. Digamos den sentido ku bo por bisa awor aki mi ta sali ku mi famia mi ta bai Westpunt. Si. Nos ta sali djaweps, nos ta bin bek por esei djadumingu bek. Anto bo ta kore bai Kòrsou. Ki ki tempu di durashon bai bin? Su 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 Nos nos tempu bo por bai den un tempu di kasi 45 minüt pero nos no ta bai hasi asina. No, ke ke bo un ora? Si, un ora, un ora. Ora i mei. Pero ku bo I bini bek? Ku bo proseso pa pa bo biaha tur kos sali mas o menos dos ora i diesinku. Pasobra bo tin ku pasa hasi tur e tramitenan ta dura dos ora i Nos tende nos tende oyente. Oyente bo ta liña? Nochi ku Eric, Alfred ke trobe. Tende ki den aña 2019 tabata tin hopi papia over di asunto di ferry entre e tres islanan ku Aruba ta tin un proyekto. E e grupo aki ta e grupo lo ta bai traha hunto ku e grupo di Kòrsou ku Aruba? No, nos ta un grupo completamente nobo di hobennan dinamico cu nos no tin ningun vinculo cu ningun otro proyecto ni ningun otro cos cu tabata existente. Bosnan ta tin contacto si cu e grupo prome grupo cu tambe a presenta un proyecto cu tabata falta sèn di Kòrsou cu Aruba cu No, pais loke nos loke nos haci pa pa cu nos proyecto nos haci tur e feasibility studienan anto bay cerca tur instancianan concerni Wak kiko ta e pro i kontra òf kiko ta e lokualnan ku nos mester, anto esei nos a aprendé ku nan. Ok, boso tin informashon si ku e otro proyekto tambe ta kanando pa den kaso ku ora boso tambe kuminsá keda kla pa bai kuminsá drenta den e proseso ei pa no e kompetensia ya paso den momento ku No. ta ta trèk e otro kompania tambe pa keda kla i kuminsá. No, Kon ma boso kon boso ta prepará pa esei? No, m'a bisa awor ei den mi introdukshon ku Hamas nos lo e pensa ku tin kompetensia. Si e kosnan ki bini, ku si bin un mas, ojalá, òf a la bonheur. Tur loke nos por hasi ta forma joint venture. Wak, ta manera mi a bisa awor i mi a splika, den temporada di krisis no, bo enemigo bo ta bai esaki dje pidi un tiki lusifè pasobra e tin lusifè anto abo tin korozin. Awor bosan tur dos ta trèk anto komo ta hasi pa e kandela? En ta bai. Ok, pasobra e tempu ei, loke mi ta trese padilanti, pasobra e tempu ei ta tin un poko problema pa Ku Boneiru nan ta bisa ku e e pir no tabata adekuado. E kaso di bosnan, bos a hasi e estudio kaba Sí, nos pirnan sí. ta adekuado pa risibí e ferry? Sí, sí, esaki tambe. Ah, ok, Esaki bon. tambe, e pir ta sigur adekuá. Nos a bai, nos a papia ku havenmeester, nos tin papelnan tur kos. El a splika nos tambe pa nos a tene kuenta ku e desaroyo, no e desaroyo solamente ku tin awor i ku aktual, pero esun ku ta bai bini, pasobra nan ta bezig ku desaroyonan pa ku e parti tambe. Ok, pasobra mirando awor aki e trafiko pa ku embarkashonnan pa Boneiru a bira asina pisá, si mi mira por ehempel e Roelof Lord Pier, ei ta konstantemente tin e barko di karga Don Andres einanan i ke men esei ta bisa pa no ora boso drenta ku boso skema ei pa no stroba boso desaroyo. E ta un bon observashon, mi tin ku bisa bo esaki ku asta ku no tin awor aki, pero asta na momento ku si la bo laga bisa bo tin dos barku e no ta bira ainda un problema. Nos ta wak tur eseinan. Ok Dos bon, barku anto turista. e e e ki ki ta tempu ku e barku ku boso tin den bista òf boso ta bezig kuné, ki tempu e lo hiba di Boneiru pa Kòrsou? Nos ta pensa ku un pa un opstart fin di aña kuminsamentu di otro aña. No, no, pero e velosidat, den kuantu ora e lo trafiká di Boneiru pa Kòrsou i Kòrsou pa Boneiru? Normalmente un barku asina ta hasié den 45 minüt, pero nos no ta bai hasié 45 minüt. Nos ta bai hasié kasi un ora, un ora i sinku, un ora i dies minüt. Ah, oké, bon. Ok, masha danki pa e informashon. Pasa bon tardi, disfrutá di boso entrevista. Danki, ayo. Ok, danki. Ke men e otro proyekto tabata e fast ferry, pero nos ta bai riba dje. Nos lo bini bek, pasobra nos lo bay buska kisas e e inisiadornan dje esei tambe. Nos ta papia di dosha i piko outo, kuarenta, sorry, kuarenta outo, dosha i piko hende. Tin posibilidat pa vehikulo pisá òf kònteiner chikí? Esaki ta container, ki soort di container? Sí, e ta chikitu, container chikitu of ya un binti pia nos por bai pero no ku nos ta bay concentra riba dje pasobra nos ta bay concentra mas tantu pa carganan personal ke men di goederennan ku hende ta bai. Bo tin akinanan hopi negoshi di auto, piesa di auto ku tin ku bai entre islanan. Hopi bia nos ta buska kos fe Aruba, fe Boneiru, fe. Sí, no komprende. Awor e trayekto Boneiru-Aruba semper ta via Kòrsou bai Aruba òf tin trayekto direkt? Boneiru. Depende, depende ki pedido tin. E demanda si. Si, ki demanda tin. Pasobra ora mi wak bon experiencia personal anto, nos tin awor aki tambe mesun cos Don Andres, Don Eluisa. Don Eluisa ta bai Aruba pero e demanda no ta hopi. No comprende. Podise Don Eluisa ta bai un bia pa luna, tin bia un bia den dos luna, no tin hopi, no tin hopi. No comprende. Pero. Ken sabe ku e e alternativa aki e kos por bai pick up anto bo ta baya mas trafikashon i dinan anto ora nos tin ku adapta nos plan naturalmente na dje. E loke nan ke skucha bo ke natural ta esun di mas importante. Kuantu e ta kosta pa mi bai bin Kòrsou? E ta e ta kalkulá kaba por desi? Mas o menos. Nos tin ta kasi tur kos kaba. E no ta mesun preis ku un avion naturalmente. Natural, lógiko. E ta varia entre di 75 pa 80 dòler. Pa retur? Si. Bai bin. Sí, pasobra wak, e e tin e bentaha ku e ta dura mas largu, pero bo bo por bai ku un grupo grandi, bo bai ku bo outo, bo bai ku bo, nos no bo bai ku bo kama den e outo. Nos nos lo bai konsentrá mas tantu riba esei tambe, pasobra hopi bia esei, Family. sí, esei ta un problema. Bo por bai ku loke a bisa un grupo di bala fásil ku avion. E ta masha difísil òf e tin ku bai, anto den e kaso aki awor e tipo di buelonan nos ta òf viahenan nos ta nos ta hopi interesá. Interesá, sí. Bo sa hasi un merkadeo? Den e sentido ku ki ki e demanda pa e tipo ki ta bek si òf no pa ègt nabegá ku. E tei hopi, no solamente mi ta kere souiso pa pa ku pasahero e tei hopi pero sigur pa karga tin tin hopi pedida. Hopi pedida. Tin nos tin Don Andres kaba existente pero no ta tur kos Don Andres ta hiba pa Don Andres ta hiba paketenan si pero nan ta konsentrá mas tantu riba karga grandi. A komprende. E na bordo e tin un aspecto recreativo? Sigur. Bo tin un. Lounge ora bo Si, bo tin un bar enanan, bo tin caminda cu nos por duna, nos por ofrece un lunch, e ta e ta grandi. Bo tin hasta un sala cu laga bisa cu si bo ke tene algo manera un. Priva? Si. Bo ta hür e? Si, si bo por hür e. Oye, bo ta liña? Nachi, con ta? Con ta bay? Ba ba bo radio, ba bo radio. So si Conta, tur loke ku mi tin ku bisa, compliment Eric Gumeza, Julius Arena, bon idea, esei nan ta yuda. Tur ta bai yuda nos pa ku den futuro. Hopi bon. Hopi great iniciativa, primi duro su tras, su mes sa. Primi duro pa logr'é. Pa logr'é, sigur sigur. Awor awor ki problema. Danki Julius. Si. Masha danki, masha danki. Awor ki e kos ta ku nos no tin nos no por bira bek. No tin asina tantu kos asi ku. Mi kabe komprende bon, pero e finansiamentu ta propio kapital, kapital fiá, san ta bende akshon, san tin un struktura atrás. Tin un par, tin un par ku mi no ta bin menshoná awor aki pasobra nan ta nan ta bezig, nan ta bezig, nan tur Pa pa traha, elaborá ki ta ki boso a deskohe p'e. E bo di e barku ku Loke mi tin ku bisa si ta ku mi ta haña yama di esaki hopi hende no sa, vooral pa ku esnan ku ta interesá den hasi proyekto òf kualke inisiativa ku tin ku bini di lokalnan, tin disponibel na departamento di Ekonomische Zaken? Ekonomische Zaken. Pa stimula tipo di proyectonan asina aki, anto mind you, nan ta bisa nos no, pero nan ta garantisa pa 50 por ciento. Di loke bo tin cu inverti. Si, ke mende. Esaki bisa cu Hulanda. Si, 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 anto ora ta pesey mi ta kere nan manda nos e direccion tambe, pero ban mira ki ta pasa, pero e ta esey ta posibel. Oyente bo ta liña. Eric Paulina, hopi bon. pensamentu. Si ku bo ta tras di e proyekto ei ta hopi bon. Pasobra bo ta bay yuda e pueblo bonoriano, no Bonairu so pero Kòrsou, Aruba. E ta un proyekto hopi bon, pero un kos si ku mi ta bisa bo Eric, tene masha kuidou si. Pasobra aki na Boneiru tin poko hende ku ki ora ku bo ke bay hasi algu ku ta bon, nan ta bira nan ta kòrta bo. Nan ta stroba bo ku nan no ta laga bo sigui. Mi ta bay pone un komparashon. Manera bo ta mira Hans Els Ellis ey, el a kaba papia awor ey. Ripará bon, e hòmber aki diferente bia nan a pone den bestuurcollege. Pero e hòmber ta kere ni tres luna nan ta bis'é no no asina no. Pasobra bo sa kiko Eric, ku nan ke pa e balia manera nan ke ato e sistema manera nan ke ta un sistema malu. Bakon mane? Awor mi ta spera ku lo bo sigui ku bo ta sigui ku bendishon di Dios lo sigui pa bo sigui ku e proyekto. E ta un kos hopi bon pa Antia. Masha danki. Danki Ibi, danki, danki pa e reakshon, danki pa e remarke ei. Mi tin ku bisa si tantu ami komo Eugène nos ta brainstorm kasi tur dia, anto un di e kosnan ku sigur nos a bisa ta ku nos no ta bai laga e kosnan ei demotivá nos òf stroba nos. Tin bia ta difísil pa bo pa bo evitá esei pero nos ta hopi leu ta bai, anto mi ta mira kaminda ku nos ta bai laga nada stroba nos. Wak, mi a kuminsá pensa ku. Mi ta un persona hopi critico, mi tin cu acepta esey, anto mi ke ta parti di solucionnan, anto mi ta keda, mi ta, e por ta e ta costa mi mes, mi ta keda bati mi cabes den den e mesun direccion, si e no ta logra dje nada mi ta cambia bay otro direccion, pero mi ta keda bati mi cabes te ora e logra. Ami ta kere tambe, manera cu Hans a bisa ayera, nos por keda pensa cu e ambiente riba Boneiru, Manera Ibi ta describié, tin e ambiente cu hende ke strobao dilanti, pero esey ta depende di bo atrobe, di bo mes. Si bo, si bo bisa cu bo start un proyecto así, pero mi ta, mi ta ni bay skibi den Kamer van Koophandel pasobra yo ta haya sa cu mi tin un compania asina. Tende mi amigonan, si abo no hacié, otro ta hacié. Punto. Dicon, dicon e hulandes e otronan ta bin djafó si ta bay dilanti. Naturalmente, ta p'esei mi a bisa tambe, no, cu awor ki nos a sali pa trece na conocimento di comunidad, Pero nos tin tres aña y cinco luna segun mi caba Ta base. prepar'é. Ke men di, anto naturalmente na un manera hopi discreto. Discreto, Si, si, ke men di no hende sa ke nos ta haciendo, Si. pero awor ki ya mi mi ke men di mester tene sorpresa mas pasobra ta algo nos ta bibiendo ku comunidad. Si, Ta claro. algo pa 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 comunidad, ke men di. Si. No, pero bo, bia pasá ku esun di fast ferry, mesora Plasterk a bisa e ta sostené Hulanda, Boneiru, nan tur a pone poko sèn pa hasi e gastunan di estudio, bosan hasi esei bosan propio fondo òf whatever. Tin fondo. Wak, e ministerio. Tin fondo pa Sí. desaroyo, tin binti milyard Exacto, pará na Hulanda exacto. ya, ku ta bisa basta bo bin ku un proyekto desaroyo duradero, faktibel natural, nan ta bin gasta sèn pa loko. Pero e tin garansi pa nan. Anto mi ta bai mas leu, no nochi ku ora ku nos a bisa nan, nan a bisa ku nan ta di akuerdo i nan tambe ta sinti nesesidat ku mester tin mobilisashon entre e islanan. Sí, Nan e ke ku konektividat, no? Sí, nan ke p'e, nan ke p'e tei. Laga nos ta frank, e konektividat aéreo ta rápido, ta moderno. Tambe trouwens tin desaroyonan pa bai traha ku avion eléktriko. Stòp ku avion, Wak, kon ta bisa? e lokual ku nos ta brindando aki ta bai brinda hopi otro mas posibilidat ku por esei ainda no ta konosí pa hopi hende. Anto ku nesei tambe ta lokual ku mi ta bisa tur bia ban stimulá ekonomia lokal Lokal. entre nos mes. I no lubidá, ta ta e 12 tripulantes so ta e trabou. Tin hopi No, tin mas hende, sí, sí, sí. Afhandeling, un kantidat i otro spin-off tin. Nos bai kuminsá, no, bo tin bo tin ku pensa, tin bia tin hende bisa ai, nos no tin eksportashon kos ku a bole presentá, a keda presentá atrobe trese dilanti ultimo aki, nos tin mas tantu importashon ku eksportashon. Pero ken ken sa, tin kosnan ku por ta ku nos por kuminsá eksportá. Manera mi ta mira koe kada be, tin kosnan ku tin na Kòrsou ku nos no dikon no kuminsá hasi interkambionan ei. Sí. Anto bo bo ta stimulá ekonomia, anto. Ta inderdaad. Sí. Bo ta stimulá ekonomia dje manera ei tambe, ke men Sí. dus. Sí, no. Mi ta kere, mi ta kere bèrdat ta pusha, mester pusha poko poko laga e plama den pueblo, pueblo mir'é i komprondé di dje. I i e e ta bai e ta bai tin su éksito, e ta bai tin su reto natural kuné. Sí, e ta e ta yama bèk. Un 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 pregunta, e e barko aki ta eksistente, bo sa tin un hende ku ke subi wak, e sa unda e por bai wak? Den kua área e ta nabegá kaba? Ainda no. Tin un gente loke aki. Si. Pa tal lo In ke no? In ke no? In ke abo? In ke? In ke? Abo tene microfoon. Si Eugène, ke bo ta tin? Si, mi kier a djis menciona cu nos tin te hasta nos website tambe ta under construction. Si. Dus nos ta traha riba esey tambe, dus tur cos ta keda pendiente. Ok. Awe awe ta sera conoci. Awe ta sera conoci. Mi di awe ta sera conoci. Ok. Si. No, mi ta comprende cu di tur hende mester tur hende ke sa hopi cos, pero awe ta sera sera conoci. Ta bay tin mas, ta bay tin mas sesion. Anto tin tin hoy en dia tin hopi facilidadnan via di medio social. Anto mi mes lo sorry pa tur esena yega tur hende kere mi ta bay yega tur hende den momento. Pero nera bo por traha, bo tin caminda cu hende por wak e barco aki ta nabega caba? No, no, no. E ta tin dos posibilidad manera mi a bisa, tin un dje posibilidadnan cu ta den Caribe, e ta e caba den Caribe. Esei mi ke men. Si, e ta e caba, e ta e caba, e ta e caba, pero no cu mi bisa hende bay wak e. No, no, loke mi ke dor cu dor cu Jean a bisa ta un barco existente ta cumpra, Si, e me si, lo si, ta nabegando si, un si, caminda. si, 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 esei mi ke ta den men. Caribe, ta ergens den Caribe. E ke si, bako pa Anto e otro posibilidad ta un vessel nobo. Esei ta mas kostoso, mi ta kere tin bo tin mas garantia di dje tambe ke ta nobo, pero tòg tambe ta algu ta wòrdu traha kompletamente di nobo, from scratch. Dus. Ma komprendé. E e e ta un forma di katamaran e ta? No dirèkt, no dirèkt. E tin un kil meimei ku e ta pasa. E ta kòrta e ola. Si, e ta kòrta e ola. Si. Oke. Bon, loke mi por bisa bo ta, nos a hasi e introdukshon awe, a sera konosí ku Aqualine Bonaire NV. Cu ta un Bonaire Aqualine. Ablief? Bonaire Sorry, Aqualine. Bonaire Aqualine, cu ta un proyecto nobo cu lo bay per trata di yega na eherce e conexion entre Aruba, Bonaire y Corsou riba tereno comercial, turistico. Loke mi por bisa boso exito y nos ta habri pa ora boso ta asina leu cu tin mas desaroyo pa nos comparti e cu pueblo. Mi ta kere cu manera awor aki boso ta tin e primicia, anto di mes manera cierto cosnan bin nos ta keda bini, otro rainan tambe nos ta. Bai pasa tur kos pa tur hende sa. I mi ke sere ku loke Hans a bisa ayera, wak covid aki komo e glas mitar yen, no mitar bashí. Oportunidat de sobra. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.